Ҭырқәтәыла еиуеиԥшым араионқәеи ақыҭақәеи рҟынтәи автобусқәа рыла агәыҳалалратә еиҿкаара Кьараз анапаҵаҟа иҟоу 300-ҩык ахәыҷқәа ҳаҳҭнықалақь ахь иааргеит. Кьараз ишьақәнаргылаз аплан инақәыршәаны, ахәыҷқәа рыҽрыладырхәит аныҳәатә усмҩаԥгатәқәа ҩба. Асааҭ 11 рзы Аԥснытәи аҳәынҭқарратә драматә театри аурыс драматә театри рахь ааԥхьара рыман. Ирыхәаԥшит аныҳәатә қәыргыламҭақәа. Ақәыргыламҭақәа ианрыхәаԥш ашьҭахь атеатр аҿаԥхьа еизеит ахәыҷқәагьы аҭаацәагьы. Дара араҟа ирзыԥшын агәыҳалалратә еиҿкаара Кьараз ахаҭарнакцәа. Аҭаацәа иҭабуп ҳәа рарҳәеит акциа аиҿкааҩцәа. Абри Кьараз иҟанаҵо ацхыраара аԥхьа дыргыланы Кама Гәаԥиаԥҳа даара идуӡӡан иҭабуп ҳәа ласҳәоит. Абас алшара роуртә, ацхыраара роуртә, амч роуртә, ргәы бзиа, рхы бзиа, аныҳәа ԥшӡала иаԥылааит. Анаҩс ахәыҷқәа Аҟәатәи астадион Динамо аҿы Аҵаа Пападуи Асҭыԥҳаи ирзыԥшын. Дара ирзеиҿыркааит аныҳәатә усмҩаԥгатә. Ахәыҷқәа кәашеит, ишәаҳәеит, ажәеинраалақәа ирыԥхьеит. Ашықәс ҿыц азы сара исҭахуп, адунеи зегь лашарц, агәырӷьара шәзарц. Ииасыз ашықәс абзиара заҳәарц, еицаҳҳәап зегьы ари ашәа. Ашықәс ҿыц азы сара исҭахуп, адунеи зегь лашарц, агәырӷьара шәзарц. Ииасыз Ауааԥсыра рганахьала ирацәаҩуп Кьараз аофис иадҵааланы асалам шәҟәқәа ирну аҳамҭақәа раахәара зхахьы изгоз. Абри ашықәс ҿыц ргәы ишаҭаху игәырӷьаны имҩаԥысырц азыҳәан ахәыҷқәа абриаҟара агәырӷьара рзааргеит, иҭабуп идуӡӡан аԥсуа жәлар зегьы иаҳзааиз, ашәҟәқәа згоз, ахәыҷқәа ргәы иҭҳәааны ирыҩқәаз ашәҟәқәа, асалам шәҟәқәа зегьы згаз, иҳацхрааз зегьы, ахәыҷқәа абри агәырӷьара рызҭаз, ҭабуп идуӡӡаны, изцало ашықәс ҿыц рзылашахааит. Аҟәа ақалақь астадион аҿы хәыҷыцыԥхьаӡа рҳамҭақәа рзыршеит, изымаазгьы раҳәшьцәа, рашьцәа рыла дасу рыҩныҟақәа рахь ирзырҭеит. Ассир ҳамҭас иабзоураны ахәыҷқәа ргәазыҳәарақәа наӡеит. Дениза Гергиаԥҳа, Ҭамаз Чқәан, Руслан Орлов, Алексеи Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра.